So what's up, guys? How una dey now, my people? Welcome back. This na your boy again, Adams Link. Welcome to the round table. You know, let us call it the round table. I have my honorable co-host here, celebrity local man, and a new guest here, lost and found, somebody who just came to celebrate, to drink our beer. You are not serious. John Gelo in the building. John Gelo in the building. Yeah. John Gelo here to chill with us, and of course, it's your boy again, Adams Link Media. So, Barka da Sallah, first of all, make sure you enjoy your Sallah. Enjoy your Sallah very, very, very well. And if you know my address, come to my house and come and enjoy the Sallah with us. And have fun. Yeah? The gate is open. The gate is open. My gate is forever open throughout today. Just come and come and chop with us. So, speaking about chopping, this is an issue that I want us to address. No, as men, make we just talk truth. At least now, no, now I go know whether if you are a local man, no, yes, if you are still a local man or not. Really? Or if these are the reason, if you, okay, this I mean, I don't talk international man. Eh? He's local man, local versus international. So, firstly, I want to give a kudos to Mr. Eazi. Mr. Eazi just recently opened his own sports betting in Ivory Coast. You know, he's moving around Africa to invest in Africa. Yeah. Meanwhile, we have our own celebrity over here. Their only investment is diamond. Their only investment is gold chain and private jet. Oh, see this fine copy. Do we need to restart again? Yeah, we just start. Restart. Talk now. So, and Mr. Eazi going around Africa to invest. You know, e be like say as he marry Otedola pikin, the investment spirit go enter him body. You understand? He wan be like Otedola himself. And don't be surprised. Very soon, Mr. Eazi, he get his own radio station, he get his own music application, he get his own many, many, many other things wey dey invest. He get estate. He get estate. He get some sport. He buy shares for sport. I mean, the guy is good. The guy for sport. The guy good. For Rwanda, he invest for their basketball. But meanwhile, we get our own artists here. Their only investment na Gucci, Louis Vuitton. It's true, na our own. Na our own, but our major artists here. Okay. Private jet and papa money and the guy wey dey give audio money. Audio money, 100 million naira to Ikorodu children. Wey we no see. Make we no see. Meanwhile, we get another one. Wey Bugatti dey road for 5, 6 months and never land. Wey Bugatti dey road for more than 3 years now, e never land. And he say he dey give money directly to people wey need am. But meanwhile, we no dey see. To me, I no know Mr. Eazi background before. Maybe he's from rich family or na poor family. Poor family. And na guy wey be say, to me, oh, he get sense. He know wetin he want because he no wan fall back to where he comot from. Wetin as he dey take grow, he no wan wey him children grow that very way because even though he no even also sef. Investment. Otedola money cover that. No, apart from, no. Na him wife. Na there, I believe say that is why Otedola even buy the idea of giving him the The daughter. The daughter. Because on a very good day, e get man wey you go see, you go see future in that man. Then e get man wey you go see wey go get money, wey go get money now, you know say tomorrow, man, this guy go dey beg for food. Man must not, I may come to your house with diamond now. You, as a father wey you be, you, 10 years from now, this guy will be poor. Based on the way my lifestyle dey. So I believe Otedola don see Mr. Eazi say, man, this guy is a kind of investment to the family. Okay. Apart from him own personal Otedola investment, this guy the investment wey be say if Otedola die today, the daughter no go suffer. DJ Cuppy no go cry because if my sister no suffer, I no go suffer too. You see, I don't want to call name before, but I will call name because many people will fire me anyhow, they will fire me. Na salad they do, so I go bounce am out. You see, I love Davido so much. I love Wizkid. I love Burna Boy. They are all good. You no love Wizkid and Burna Boy. Na Davido you When I say I love them, no be say I hate them. I no get personal beef. Na their character no make me like. But na who you like pass? Na Davido I like pass. So how you dey talk about? So for you doing like Davido now, you just buy 30 BG chain again. Okay, okay. You know how many million? How many million? They say each chain na like 20 million naira. Each. Each. How many you buy now? How many you buy, Bamiras? You go buy many now. Okay, now. Yes, you buy 22. Now, calculate 20 million times 20. But no be small money now. If it be small money to Davido, but no be small money for my own side now. So, investment. Now, these guys are investing. Mr. Eazi dey invest. As they tie money down to give am double of that money, e still dey help people of that community because they are working under that investment. Anything dey wey Davido don do for Nigeria wey be say, yeah, 100, 200 people, he employ them for to work. Let me tell you something about Davido matter. Okay. The thing be say, the fans, you know, maybe fans. People like, people me, I'm just neutral. Yeah. If fans, they believe say Davido papa money is long. Okay. So because of that, it is impossible make Davido no get investment for companies. You see, things wey you no see, you dey say person dey investment for here. Now you say, ah, you think na music money? Ah, e get money o, e get companies o, e dey invest o. You don see the investment. You don see am. $75 million private jet. Na audio. I call the name again. As I dey baff, I dey, That is big money. As I dey baff, I dey remember the name of that plane. Wetin you call the name again? Bombardier. Bombardier. Bombardier na big, you know, na big company. Don't worry, don't worry, we'll get there. They don dey for the I go buy Bombardier, and I go buy Bombardier. Amen, amen. To you, local celebrity. Yeah. Now, talking about investment. Yeah, Davido dey invest. You know, I been hear this rumor anywhere say he wan begin start estate for Lagos. He wan start. He wan begin for how many years? I don't know how true. Now, another issue wey me I get. I love Davido's song. You understand? I be Davido's fan. I be Wizkid's fan. But most of them. How can you be Davido fan, Wizkid fan? Yeah, e happen. I like Cristiano Ronaldo. I like Messi. I no get issues. The man confused. You no know where you go. I no dey segregate. Your girl will confuse. Yeah, I no confuse. I dey tell you wetin dey my mind. Baba, pick one. I dey listen to Wizkid song. I dey listen to. Who you like pass? You no fit like. They are equal. You no fit get two babe now say you like them equal. Pick one. I bet that one na different matter. For another video, no be now. I say you be Olosho for that level. Now, talking about investment, Okay. Investing in diamond is bad investment. Understand? Me sef, I wan begin to invest. Now, they say gold better pass diamond. Though diamond is more expensive than gold. Gold better pass diamond. Yeah, make I explain. Based on, yes, okay. Make I explain. Investing in diamond, buying diamonds is like buying Ferrari, Lamborghini, Maybach. Okay. Those cars na good cars. You fit enjoy them now, but they no get second hand value. If you fall anytime. You understand? Now, investing in cars like Toyota, Corolla. Corolla be like investing in gold. I don see where person buy Corolla. I think 2010. In the late, no, yes, 2010. I think the guy, he buy that car around 2019. Okay. You too dey go far. Excuse me, sorry. So Corolla make we buy before dollar high. Maybe 2 point something million. The car don How much now? Like 7, 6 million. Why e double now? Eh? The guy buy the car, he use am for the car. This car get about 2.5 million. The car matter wey you bring now. Make I land now. Okay, make I land, you land. The issue now be say wetin I dey try do, I dey try compare diamond investment with gold investment. You understand? Buying a gold is like investing in, it's like buying Corolla. You understand? You go see gain in years to come. Okay. But buying cars like Lamborghini, they are good. Maybach, all those cars, Bugatti, they are good. But my brother, they no get second hand value. You understand? If you buy car 100 million naira now, in the next 2 hours, you no go get that. I get your point. So now the investment be that wey guys like Davido dey do. I get your point, but only way I no agree with your point na the car own wey you follow. Why car own no follow be say na because say dollar rise, custom add money, that's why car up. Okay. We dey talk of normal clean market. If you talk of normal pre-market, believe me, if I call your showroom now, I buy Corolla, the Corolla wey you as example now, I buy am for 5 million. That is Belgian use, Belgian standard. I buy am 5 million comot. If I drive that motor comot from your gate, come back, say, "Oga, sorry, emergency come, I need that money back." You know say you no go give me that 5 million back. That one na for person wey buy am from you. Never na lie. If you wan sell am outside, e go dey higher than that. But you no fit sell Lamborghini Car, no, like that. Excuse me, you no fit sell Lamborghini like that. For no, you know why I no want wey you put, you know why I no want, you know why I no want wey you put car as EG for this talk? Na the same thing. Car no get value. Sorry, wetin? Car no get value. Car lose value every minute. No be every car. Baba. No be every car. Okay. No be every car. Okay, I agree with you. Corolla for this Nigeria, my brother, e no dey lose value. Me, I tell you now, una two and una Jones. Una two Jones. Okay. Let me give una instances. Okay. For example, all those supercars, you fit buy am 300,000 US dollars and sell am 1 million US dollars. For example, for Dubai showroom, or let me say, it depends on the story behind that car. We are talking about your own personal car now. We are, yeah. No be showroom car we dey talk. Yes. No be state house car we dey talk. It depends on the story behind that car. Let me tell you why. Let me tell you. Wait now. Make I finish. I dey get a point. It depends on the story behind that car. Like car wey Ronaldo drive now. Car wey Ronaldo expensive. Car wey Ronaldo drive now. Let me say he buy Lamborghini of 1 million US dollar this year. In the next 30 years, that car, Ronaldo still keep that car. Eh? Ronaldo kpai. Him pikin go sell that Ronaldo car make buy 1 million US dollars times 20 of that amount. We know that. Because of the story behind. But no be wetin we dey talk. We dey talk of generally. But how many of that car go sell like that? Eh? How many of that car go sell like that? No. Many, many. Una don dey, una don dey. Someone like Davido. But Corolla, Davido own go sell like that. Corolla no dey like that. Davido own, Corolla go lose value. Davido own go sell. See, no dey bring Corolla. Wait. Corolla dey lose value. Wait, Davido, wait, wait. Sorry to say, Davido go sell for where? Davido property. Eh? For this Nigeria wey dey. Go sell. For Nigeria. Eh? For this Nigeria wey dey. Davido property go sell. For this Nigeria. Yes, now. E no go work. Abeg, in 50 years, Ma, I don tell you. People go buy Davido property. If people dey appreciate goods, property. Everybody get something to talk. Wait, based on wetin me I dey talk, get something to talk. But the bottom line be say, whether I use car or no use car, no car, wetin I know be say, gold better buy diamond. Gold is a better investment than diamond. Yes, yes, yes. Gold na better investment because gold market is easily priced. E dey always appreciate. But diamond still dey appreciate. But now, diamond still dey appreciate. Let's go back. Diamond appreciation. Let's go back to where we are coming. The market, people make get the market no too dey for diamond. Adams Link. Like e dey with gold. Adams Link. Let's fall back to wetin bring this topic now. How many of these celebrities dey buy gold? Most of them na diamond they deal with o. Well, most of them, no, Burna Boy deal with diamond. Most of them dey get gold, but it's just that. Wizkid na diamond o, Davido na diamond o. Diamond gets. Hardly before me I see celebrity wear pure gold come outside o. See, diamond gets immediate value. You get the point, but gold get long-term value. How many times you buy? Excuse me, if you buy diamond now, you understand, you go wan show, like, for instance now, you get diamond, you go wan show say, See my gold, na gold away, na gold away, na gold, na gold, na gold away. Well done, sir. Now, if you get diamond, na gold. Na pure gold, Adams Link. Me dey east na pure gold. I know how much I buy am. If you get diamond, you go wan show everybody say, "Man, I get diamond." But how long you wan use that diamond? But gold, if you buy gold, keep. Emergency say you wan even sell am sharp sharp, who go buy am? But gold, aboki go buy am sharp sharp for your hand. Okay, see, make we forget this talk. Okay. Make we talk about, I just want to hear una input. For the investment. That private jet. You believe, John Gelo, you believe say Davido buy that private jet? Yes, I believe. You get that kind of money to buy that private jet? Yes. Eh? Yes. Like, why you think say get that kind of money? Well, Davido no dey rely on just music. Okay, you dey there wey be like say dey invest for other things. Na talk na go buy am. Davido get other stuff. Like wetin? Like wetin? Like wetin? E dey under him father company now. Yeah. Papa must come inside. No, no, no. They do, yeah, they do. They make money. They cash out from the father's company. That's to say wetin Wizkid and Burna Boy dey talk about Davido na true. Say wetin? Just dey ball on the father money. No be just the father money. Yeah, but the father money follow now. Davido na my guy o. He dey work for the father's company. He dey work for his own music. Now, excuse me, if definitely Davido He dey work for him papa. Yes, now. If he buy 75 million US dollars, Why not? How much Davido dey make? I don't know. I don't know Davido's. So how you come take know say if you buy that kind of How you take know say if you buy that kind of property? Well, I know so because I know say Wait. Davido get sense. Na me, na local man. Apart from sense, Na sense dey bring money. Na local man no get sense. Get other investment. Like wetin? Baba, you are insulting me here. No be everybody dey come online, dey come tell you wetin he don invest in. How can you come outside to defend somebody say get investment? No, no, no. Davido get And yet you no know. Davido get other investment. Like what? No be everybody dey. You know how much be 75 million? You no get investments. You know how much Apart from this, you no get investment. You know how much be 75 million? You no get investment. You know how much? I no get. How do you know say I get? How do you? How you take know say you get investment? My guy now, I know. Okay, measure one investment wey you get. I no go mention am. Maybe. Baba, you know nothing. Maybe you no want am. See, Baba, you know nothing. You get poultry farm, abi? How you? Hey! You no get poultry farm again? Wow. Baba, you know nothing. Exactly, the line me line, na me talk now. That just na wetin they take dey talk about. I'm not Jon Snow, abi? Eh? I don call Jon Snow. I no know. Your John Gary don talk to Jon Snow. I know say this guy, he be the He be the talk, but he tell me say he wan invest in poultry. But he tell you say you don invest. Excuse me. Na Just the same way Davido dey tell una say. Did you invest in poultry? True or false? This artist, I no invest. I no invest again. But you be tell me say you don make plans. Abi, if you wan do am, Abi, I wan do am. There is something I want to do and I've done it. I've done it. It's dey different. Okay, now Mr. Eazi don do. And it's written say e don open. Mr. Eazi no dey do am. E don done. Na when dem done, na you dey hear. Wait o, wait o, wait o. Make I get this straight. Is it that you guys are saying Mr. Eazi is richer than? And we are not talking about richer. What's the? Mr. He's richer, yes. I no even know. I no know that word. He's richer than all of them. No, for me o. Are you sure? Yes. Oh, John Gallo, for me, I no know their worth. But for IQ, for Nigeria celebrity, Mr. Eazi get brain pass all of them. Take it on. Why I feel say Davido get that kind of cash? Eh? Why? Davido song dey sell. How much dey sell? Who get the song wey dey sell? Davido song dey sell. Like how much? Musicians wey dey Burna Boy song no dey sell. Excuse me, musicians wey dey US, their songs dey. Wait, wait. Some of them, their song dey hit like. Excuse me, their song dey hit like. Na now I wan know whether you dey follow up. Excuse me, some of them, their songs dey hit like Davido song, but they get private jet. Wait, at least. So, come on. How many get private jet? Who? Musician, you say musician. May I tell you? Some of them, their songs dey hit. May I tell you? May I tell you? The people wey get for Grammy. See, the people wey get private jet. Rick Ross just buy private jet now recently. Who? Rick Ross. He don take me stand. He get liquor. Liquor, yeah, yeah, yeah. Drinks. Or the so be like say, and that house. Maybe I say he dey rent a house for movies and so many other investment as well. That's why you dey see. Only in cash, you know how much you recruit for in cash. Then, how you take get those kind cars? Then apart from that, Taylor Swift. Taylor Swift. If Taylor Swift wan do one show, one show na stadium e dey do. Okay. 70,000 capacity. No, how much? And how much be the ticket? 600, 1,000 and something ticket. E dey make like 30 million for one show. Okay. 30 million US dollars for one show. E get private jet. That one you go say yes. The money is there. That Jay-Z, they already a billionaire. No, no, no. No, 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 no. You say they get. I say some. No, okay, okay. When normally, who and who get? You no go fit say they don get private jet. Who? Wait. Forget international. For Nigeria, how many people get private jet? Yeah, we will do black, black, black in Nigeria. How many people get private jet? But they say Wizkid gets private jet. They say, wait, no, the question. I say I'm online. Nah, they ask you question. They say all you know. I know. I know. I dey. No, talk wetin you know. No be wetin you hear. John Gello. Ah, but you say Wizkid na your person now. I dey follow Wizkid. No, no, no. I dey listen to Wizkid song. Na local man. No be local man. Local man. I dey follow Wizkid. I wan try to re-educate am. Okay. Or that particular. May I go back to that? He say many people make Davido dey do pass for abroad. Yeah, Davido dey do pass. No one person make Davido dey do pass. Wait now. Name one person make Davido dey do pass for abroad make e get private jet. How can you exaggerate when you no know one particular person? I love Davido, but if we see true, we talk. Kim Kardashian get, no a musician, you get money pass Davido by far. You even get money pass Davido papa. Who again? Rihanna. That one we no know. No, Rihanna. No, get this one. No, no, Rihanna. Who again? I dey try reason people like Meek Mill or something. Meek Mill get wetin? No, no, no. I say I dey try reason people like Meek Mill. I no call Meek Mill. Meek Mill no get. Na old that one get. No get private jet. I dey try reason people wey dey that Davido's level. You understand? Meek Mill no get shit. But the names wey dey come my head. Drake. Drake dey come my head. Hey, you just the way they come, those ones pass Davido. For example, you wan compare. I say those ones pass Davido. You wan compare Drake with Davido. I no dey compare. I dey tell say I dey try reason with people wey dey. Who na? You no fit mention. Okay, you no mention one person, abi? You no get. Baba, you no get. You no get. So there is nobody make Davido dey do pass for abroad wey get. What is your issue? All I'm saying is that, all I'm saying is that, all I'm saying is that all those people make dem get, you fit substantiate how much dem get, how much music dey pay Davido for download. If your music go 100 and something million views for Spotify, you know how much? E reach 100 and $200,000. Wait, e reach 200,000. Okay, that means e deal na $100 million. Which deals go pay Davido? How much to pay Davido for this thing? For Adam Smith, you dey even go far. $5 million. For wetin? Adam, for one big Adam Smith. For one, for who? Adam Smith. No, seriously. That means Cubana Chief Priest for that Ogogoro Medu. He pay Davido. He pay Davido. No, those are the friends now. Come on, if I tell you now, say Adam Smith, come do this stuff for me. That means that Pampers make he do. The Pampers make he do. Maybe like say the company say they pay am $5 million US dollars. You get this guy. You get this guy. That person dey collect. That person dey collect. That person dey collect 90,000 US dollars. Take perform for Delta. Adam Smith. 90,000 US dollars. They take perform for Delta. Adam Smith. Me, I no even wan compare Davido or Nigerian musician with foreign musician. Leave foreign, they dey deal with dollars. Forget them. For Nigeria, John Gello, na you this question dey go back to. Okay. How many Nigerian celebrities get private jets? Nobody. Nobody. But they say I dey ask you. I don't know how. They say. You say Wizkid. They say Wizkid get. Say Wizkid private jet na $200 million. Na 200 million. I don't know. Even buy Davido, almost like three. Wizkid no get shit. But see, mind you, I know say Davido dey make cash out of music. Baba, ma tell you the truth. You understand? Yeah, Davido dey make cash. I'm not with Davido. I only like him based on I like the guy way of life. But we no dey fool ourselves because many people dey fool, many followers dey fool themselves, many fans dey fool themselves. Okay. Davido is a big boy, yes, I know he's a big boy. Yeah. Wizkid is a big boy, yes, I know. Burna Boy is a big boy, yes, we know. Me, I believe say I no know Davido worth o, but I believe say if Davido fit comot that kind of money buy one private jet, he go go broke. E no get am. Ah, no be say e carry money. If na 6 million, if na see, if na 6 million US dollar private jet, I go say yes, e buy am. If na 10 million, I go argue. Me, I no wan combine am with 75 million. Papa jet. You dey reason am? Baba, you know, but we need. The day I try to convert the money for my calculator, my calculator no fit carry am. You no get better calculator, man. Then na local, na scientific calculator. Na local man calculator. Na local man calculator I use now. Because private jet don reach 20 million. Now you say Wizkid don reach 200 million. My Rick Ross buy your private jet, go pimp am. Pimp am. Yeah, yeah, he paint am. Rick Ross, black gold and gold, black gold and white, yeah. No be say if dem pimp am for when he buy am o. You just say now you buy Belgium motor. You buy Belgium motor. You just say you buy Belgium motor. Benjo e buy. You come with white. You come go change am to black. Write your name. Na Benjo e do, Benjo. You see, one thing about foreign life, I appreciate them one way or the other. We no dey do pass ourselves. The guy let you know say, man, this thing, man, say I be. Na me change the color because say I come. Now, for Davido to buy tear rubber, Bombardier tear rubber. If him father buy tear rubber, I'm happy for him because he still dey under their name, good and fine. Ah, but wetin I expect from Davido, people who insult you, but no sense. Wetin I expect from Davido be say, ah, guy, thank God o, my papa don buy Bombardier o. You know, eh? One private jet don join the one wey I get before o. No be Davido talk am say na him Bombardier. Davido say Bombardier 7500 tear rubber. He talk am na people like John Gello carry am for head. Carry am for head say na him buy am. He talk. You say na him buy am. John, I say John Gello, Davido dey with Peruzzi. Dem dey flex that night. The following day, Peruzzi wake up see message. Say, then think say. Then Peruzzi start say, guy. See. I dey see. If no be second hand private jet, do you think you can walk into a private jet store to say, showroom, buy private jet? E dey happen like that? E come with order. You go order, e go take by 1 year or 2 years. Who you be? Who you? Say Bombardier, no dey reason am. No dey reason. But, well, what? You know say you get up today, say you wan buy the, they don do am, they don build another one, the biggest ship after Titanic. You just pick am. Just say, I want to buy, let me use that Titanic. I wan buy Titanic ship. They go turn look you say you dey okay. You know how many years they go take build am? Build am finish. Who you be? No, you fit buy like that. You fit buy. You fit buy like that. If na second hand, you fit buy am like that. No be motor. If na second hand, do analysis. Na true, sha, I don dey see something for that Davido private jet. And the truth be say, I never do analysis regarding. You go no talk am now. Because if you say no be shoe, me, I go change that. You say Wizkid na 200 million. I don do analysis, eh? According to reports, Cristiano Ronaldo, that one get money. You understand? A private jet is worth 73 million. Though no be Bombardier. But how much? 73 million. Na Gulfstream G650. I don't want to know the product. 73 million. Forget the product. 73 million. Davido na how much? As the highest paid athlete in 2023. Davido na how much? 75. 75 million. That Ronaldo's expensive jet is one of the most luxurious things he possesses. And now Davido's own. Well, I don't. Well, maybe you guys are right. But maybe you guys are wrong. We don't know. Even though we are right or wrong, Wizkid wey you come, you defend that one too. 200 million. Wizkid is 200 million. They say Wizkid own. I just say I'm on Facebook. Okay. Say 200 million. You dey follow Facebook. Go punish that person. Make go post that thing. Wait, wait, no, no, na John Gello. Man no tell you say God go punish you. How God go punish me? Why? You don't see, you don't see where you go release the story. But remember say I read one story, come tell you. You tell me say where I get am from. I tell you, Facebook. Wetin you tell me? Na nothing. Wait, why the issue now be say if you buy private jet na crime. If you tell us say we buy private, we go believe you. Baba, if I buy private jet, yeah, I go pump, I go paint Abuja red. But normally, who dey talk truth? Normally, Bombardier, 75, how much? How much? 7,500. 7,500. 75 million, abi? Is it 7,575 million? But normally, if you wan check it out, I no blame Davido because Davido no talk say he buy am o. Yes, na fans carry am for head. John Gello dem. Which kind John Gello dem? Wetin Davido talk? According to that post. He say Bombardier 7,500. Tear rubber. That's all. So no fault dey go to Davido. You only appreciate wetin him papa buy. Na una tell una say na him get am. Because I could remember when my popsi buy that year, wey buy Camry. Oh, I go shop na buy. I think say na private jet. And you drive the Camry one day? Eh? I think say na private jet your papa buy. I drive. He no teach me. Well, I go do my king. I drive my papa Camry. Well, see, the fact is that social media na one funny place. Fine, e dey deceive most of us. Now, I don do analysis from the browsing, from Google. I don check the most expensive private jets in the world. And which is how much? Well, the most expensive private jet is Air Force One, which is 660 million. Now, who don buy am? Talking about Wizkid, no, wey get 200 million. Wait, wait, who don buy am? Wizkid money reach. US president. Wizkid money reach 20 million US dollar. Who celebrity? I'm talking of celebrity wey don buy am. I know that one no concern me. I dey check jets. I no dey check. Na Wizkid go buy 200 million. Baba. And then for Gulfstream is 125 million. People just dey talk anyhow. Well, maybe well, if they we no know. Jogero. Maybe Davido get that kind of money. Maybe Davido no get that kind of money. So, guys, thanks, man. Bye bye.